Shukuru Président de la République. Harimwa ye manifestation yatru ya 119. Ama ngarifanya manifestation harimwa mnanyumba wa ipvanu. Pvaye mvua ngiyo. Enfin, mvua kayidji. Sa yanuha. Sha ngiyo pvontsi. Ye mvua ngiyo pvontsi. Ngiyapvo lazima kuma rimoneseni namna rilio pvanu, eshiwandza henu shilio, kaya, kasi pvanu ngamonao, no pvanu ngiyo, ye mvua ngiyo, sha, ngetu tsongeze keta rifanye manifestation yahatru, manifestation yahatru ngafanyishihao pvanu, apvo tsi hali apvo dans quelques minutes, ngaridjo déclencher manifestation. Apvo, ni mwatsuwahi mwadja pvanu, ngamdjo udja uridiriki pvanu, ngamdjo uriwahi. Apvo, olio ngapvo mvua, manifestation yahatru yanu, ngendeleyao, pvanu Place de la République. Pvanu Place de la République, ngapvo rilio. Ngapvo mwana we mvua ilio. Tsongeza nga Jordani. Mbe ni bawa. Nge yapvo. Kwezi, kwezi. Harumwa dakika ntsashi pvanu. Ngaridjo décoller ne manifestation yahatru ya 110. Ngaridjo décoller ne manifestation yahatru ya Ngasi pvanu, bwana ambassadeur ngasi pvanu. Ngarionao, ngarionao, ngarionao. Na pvanu bo bwana ambassadeur, amini Mwenyezi Mungu baada mzee, kakao zinu yoshinda, yarirumie, sisi malaba, si wandru wendza akili. Na mi ngamina ukaya, kadjasoma, ye mdru ushinda yanirumie. Wala katsina ndai, katsina ya akili, ye mdru ushinda yanirumie bo, bwana ambassadeur. Nganiwelewa. Awe yo kodi yangu ya mi nawe. Nganiwelewa. Welewa. Nganiwelewa. Yo kodi mtukufu, yangu ya mi nawe. Nganiwelewa, bwana. Tsifukole, tsihura nazi. Kole we mwayo, tsifukole, tsiroha nazi. Siwangazidja, na warari babolelewa. Asante. Sasi ngasi pvanu, tsiali yapvo, watu wa manifestation. Monsieur l'ambassadeur. Ouais, sisi pvanu hata mpaka Azali ya Buro. Ndo kweli. Nasi apvo harumwa wakati mshashi mdjo zaha, shele mdjo shanga. Ndo kweli. Mami sibili pvanu Azali mdjo zaha. Monsieur l'ambassadeur. Rahandza rakadjandza. Lazima lawe. Dakika ntsashi yapvo, hata manifestation yahatru. Ziliwaze. Tsena. Le 6 juin. Le 6 juin, ngasi Place de Démocratie. Harimwa ye ambassade de Comores yahatru. Le 6 juin. Yapvo, diaspora ya Baraka. Ambassade de Comores. Ya sherehe fête. Naritsanganyihe, ambassadeur, naritsanganyihe, remwi, remwema, narike pvanu, pva uhura, haina saruma mwema, weka na bwebi, weka na ntsonga, weka na ajami, pia, ifo zindji harumwa uhura. Naritsanganyihe pvanu pia, rewe ya mwandzao, reritso mwandza, sha sontsi nge muhimu hatru, ritowe Azali. Wo ndo muhimu hatru. Na mtahadhari, wanga mona mradabi, na Shabani. E manœuvre wafanya, wananyi wa Hassan Rabu, naritsanganye pvanu pia, zone za pvanu zama. Marahaba, mshentere bashatu lei. Mustafa oye! Manifestation place de la République. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Test. Allô, kwezi watukufu, holiho ne makati ya namna isa waswili kayiriri mendro, Mungu ajaaliya nganyi wendji. Eka ikamera nge virao sha wandru waone heuka wawaswili Place de la République, ba inge emvua ngiyo. Sha iwonesa hamara ya saya ya uka kayiri haina mndru wako hawaswili, wo wakandza wase Komori, watsasaya wende, wadja, wadjoenda, sha siro henda kana utsasaya wengera rivenuhe, haina waswili République ya djula uka hadja. Kayiriri andise manifestation. Haushukuri hamara ya saya nyi wandru wekayao mhudhuri ya Place de la République ili hudja rilaani hamara ya saya. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike fête inu eka Mungu apvendze, ike kahuru Azali hauka o Wakomori waisa waramu wapvasa eka Mungu apvendze. Holiho mwanadamu yo uyeshi, ha shahula, ha madji, ha mwenje, warenge ze mali apvasa wala wakaudwenda uzilisiwa, eni udjo amba yende ba inge le gari limi pvo mwangoni ngodjo amba yende ba ngamina ndzaya ndjala hindru tsi eti ya iho. Apvo nge yapvo eze ndrongoo isa ziwatoha. Enge wakana irumbi, wadjo pvuwa lela diwani, wapvuwe. Haina ndrongoo ikayao ikaulazimu waredjeze Wakomori ze mali pvoko ndo wazihimba. She mali ya mfao handza pvo Wakomori, ndapvo ya ukana, eze mali zadjo komande mafura, zikomande shahula, zikomande shereo. Ndrenge ze mbiwe ikayao wakati ngezirurao, enge mkana ziso mdjoka mconserve mdjoka na wala sardini, inu mvi yarengwa ho baharini yafanyiwa sha ndapvo rilona mafahavalu, ifo wandru wado zamba ya ukana ngarumoni mafahavalu, hauka wandru wabuliya wandru warauhitswa, wa violeo, wangamizao wandru waotsi wanadamu walona irumbi. Apvasa wambuliya ni ngamfao handzaya, rambilwa riruhusiwa riwalapvize, pvo ritso waparisa ba Mwenyezi Mungu nde hamba لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم, karina ukawale ngaridjo unika e mwananyasi Abdel ikayao ngudjo enda na u anime e manifestation, anu ritsanganye riyeze le djimbo. O wabaki wanu ndo wabaki waumba wadje wafetiye eka Mungu apvendze. Ba inge ngapvo wandru wadjo wadjo amba pvala rika ndani sha karidjakana nafasi. Kapvatsi udjo amba karidjakana nafasi harumwa maha mili ya udja rilani zitrendwa zi wekayao zikaudjirisiwa. Insha Allah, ngaridjo ufete sha zikari na urudi ramba mpaka daula ya haki. Mpaka. Ngambo nawe détermination yaho watukufu wako wahudhuriya pvanu, tafadhali mwanama Adere ili rwani seri heze le djimbo la twaifa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ila uyo, ndrongo na ila uyo, katsirongoa Shingereza na mtsamba yes. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Na mreme kotsi wandru wazade walo pvanu wontsi piya mwareme kotsi. Hakika Mnyezi Mungu reka ngapvo mvua, reka ngapvo djuwa, wadjuwa zawo ezikoza, wakaushemeza, wakaurizaya, ngwadjo pvanu haini wakati. Apvo nge iyo tahari wareme koti. Hapvo ikao wakati mwendo na usonga ne mvua, kapvana uka mambo mwindji. Baada ye Shingereza, apvo ngaridjo rongoa Shikomori. Na baada ye Shikomori, ngaridjo rongoa na Shifarantsa. Apvo baada ritayarisha discours mahususu yaho wakati rilo nao, iyo ndiyo ndjo ufanya kabla ya uheza le djimbo la twaifa. Ngamdjo karibisa wananyasi rikao si udja pvanu rihimi riheza le djimbo la twaifa. Ridje riliheze kabla ya hwenda ne barnamaji. Namkaribu ridje riheze le djimbo la twaifa. Ikao iyo nde beramu, iyo nde kiemba yahe ntsi yahatru. Namkaribu kwezi, hususwan ndo wanashe wahatru. Namkaribu riheze le djimbo la twaifa. Djidje ka uhisa ngawe tayari. Ngarileza wana kapela. Mulisi pepeza. Inali ukombozi pia. Edaula ibenuha, asi mamujahidini, oya tsanga ya unu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya upvendza ya masiwa yenu. Wasi wa Komoro na mdzima. Wasi wa Komoro ni mdzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa rareleha, Mola nde arisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 yadjiye. Edaula ibenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, mahaba, na upvendza ya masiwa. Ungwana ngasinu wo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo rangu zamani, ndima ulozi hazi za mihono, zinu harimwa mtsanganyiho wa miyaza hanyu, zinu harimwa mtsanganyiho wa miyaza hanyu, ridjitowa fidiya, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu isipotee. Ungwana ngasinu wo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo ani, ndima ulozi hazi. Arelewa ndo, tafanga nendelea huyu. Ye discours ya washihe uharumwa, na kama iliyo ntsi, discours iyo ha lugha ya Kifarantsa. Notre frère Younous pour. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soma. he lugha ya Shifarantsa. Nous nous sommes jurés de continuer ce combat, l'anéantissement de ce régime par le peuple nous écoute. Les combattants sur le terrain nous écoutent. Nous écoutent en premier lieu leur ministre de ce secte au service de ce homme Ngozili. Et il ne faut pas se tromper en disant que tout sera facile. Désormais, tout sera peut-être plus difficile, car le premier devoir de tout combattant est de dire la vérité. Dire toujours la vérité, rien que la vérité au peuple comorien. On fait un pas considérable. Nos manifestations ont permis de sensibiliser nationale. C'est à quoi la nation aspire le peuple. À cause des erreurs subies, la répression, les tortures, les emprisonnements, la privation individuelle et collective et l'injustice. De Ngozili, qui est une paix conditionnée à une soumission. Aujourd'hui, le peuple veut une paix sans dictature, sans crime, une paix sans censure. Conspirer contre la paix est un crime. Et la justice comorienne dans son fonctionnement est contre la paix. Elle est au solde de la dictature et met en danger la tranquillité et le bonheur des milliers de Comoriens. Quiconque n'est pas prêt à renoncer à tout en faveur de la paix est un criminel, est un traître. Ainsi, donc les magistrats au service de ce secte, n'en déplaise à certains, sont des criminels et des traîtres de la nation. L'illustration de mes propos est portée à commencer par l'affaire juridico-politique de l'ex-président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Voilà plus de 3 ans qu'il est pris en otage sans procès, car son dossier ne contient aucun élément délictueux. L'affaire Akwa, où les Comores réinventent le droit, c'est la première fois dans le monde où la peine demandée par le procureur est majorée par les juges. Du jamais vu. L'affaire de marehemu Baba Palé, assassiné dans un camp et aucune couverture d'information judiciaire. Et j'en passe, car les horreurs et les exactions sont nombreuses. Je prends l'engagement devant vous que, outre notre objectif primordial, à savoir mettre fin à ce régime, que notre mouvement ne sera pas un obstacle à la paix du peuple comorien. Nous disposons de la force et de l'autorité suffisantes pour parler comme ça à un moment pareil. Qu'on s'incline d'abord devant le mérite de celui qui ne le fait pas n'est qu'un ambitieux, car nous entrons maintenant dans une nouvelle étape du combat. Serait-il juste que l'ambition ou les aspirations personnelles viennent mettre en danger le sort de nos manifestations ? Qu'est-ce que nous intéresse le plus, mes chers amis ? C'est la liberté des Comoriens, le rétablissement des droits arrachés aux Comoriens par ce régime, une justice équitable et bien sûr la paix. Je mets fin à mon propos ici en vous demandant ceci. Est-ce que quelqu'un peut ensanglanter le pays parce qu'il veut présider à vie ? Une question que je vous pose, mes chers amis. Est-ce qu'un groupe peut ensanglanter le pays et troubler la paix parce qu'on n'accorde pas à ses membres de demeurer à leur poste de ministre et directeur de sociétés d'État ? Ainsi, je dois parler comme ça pour que cessent les démagogies, les confusions et les divisions. Nous devons donc nous faire confiance pour découper notre force extraordinaire qui va nous permettre de chasser cette dictature dont sa force n'est autre que quelques soldats véreux et une instrumentalisation de l'appareil judiciaire qui n'est qu'une illusion. Extrême injustice. Merci de votre attention. J'espère que ce discours vous a appris quelque chose. Je vous remercie. Azali! Azali! Nafikiri ukaya mese hama kawaida, ika rirongowa eshibeberu, si widungana na huifasiri ha shingereza. Walakini ha dharura, ngaridjo ukausa mkade undrwa djine, haukaya nge ladhimuo rimobilize. Nge ladhimuo risensibilize. Ani rihashirishe, rirudi ripare. Rihashirishe, rirudi ripare. Ili nge dingohi Azali Assoumani, no wandru wahe, ne système yahe wadjau, warohe, harumwa entsi yahatru. Apvo nge inde mana ikao ngamdjo para, mwananyasi Lafefa. Yadje yarionese namnadje, ndo ridjo fanya, ili ripare, rirudi rihashirishe, risensibilize, rirudi rimobilize, na mumreme koti hakuu, hukaya, wakati rino nuni ngulibede yarenge hazi shao no kayo fardhu, na meparo ya uhusu Azali Assoumani. Tafadhali mashukuru. Marhaba. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama nde hali mzidjuwa ukaya, ye bwana yinu, inu irende hadja farudhi yo hangu dju, no hatru dju, sontsi pia sontsi ka ugaridjo pvanu. Hamono le watsita mkoba. Yapvo mkoba uwo udjaya, udja mahadisi, udja shahula, hoka ngarandzo rendo harumwa she jihadi. Ridja harumwa jihadi, ngarandzo rendo harumwa jihadi. Nane mbahazi, ya bibi hapvo tsi dju pvanu kwezi. Nge kwezi wa Komori. Mkomori hahana kalima yako hamba. Eka hamba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bahi hahana kalima ko hamba ka nadi nadi, kato alhajar. Yapvo karina ulemewa ho hima pvanu. Rike djuma humparani. Rimwambiyeni ukaya zinu zimladhimuni. Na pvanu eza hadja za leo, zinu kazidja ladhimu rirenge mikiro rido mwambiyani. Kedja ladhimu rirenge mikiro rido mparani. Hoka kange mwanadamu hende hata katsunda mbe ndru ye hila. Eka nge mwanadamu hende hata katsunda mbe rewo ye hila. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba ngo ye vaya. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba kashi ya uniha. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba essence ya harumwa le gari. Yadjo ya pashia. Iyo mndru kadoru mwandrume, wala mndru kadolinda mndru ya mpare, sha yo heni mwanadamu waye, ye mdjuha hashemeza, haro mihono. Eka ze hondze ne ze ndzima mdji, zihisa podo, kapvatsi pvwa ulima, hukaya wanadamu kwatsina zombo za ulimia, apvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabaliye mapiesi, apvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabala ze mashini, apvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabale nkuhu radja rahoha, apvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabale ntsohore rapale le. Apvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia rabale ntsohole radja rapale pahuo, yo mwanadamu yeka dolinda ya parwa, yapvo kamtsulinda wo mparo wa Lafevu, nge mdjuhe mwane mbwana yinu. Yinu alama yoka Mnyezi Mungu. Hamwambiani mdjuhe msepareni, sha kamtsuhandza mwelewe. Hoka ka Mnyezi Mungu pveha risala yahahe. Ye pveha mifano hama nda yinu. Sha Mnyezi Mungu eka dodja yesa wandru we mihono yakana msepareni. Sha ye pveha ze risala, ye pveha ze barua, na nde hali mliyo leo, ba hata mabawa mtso yahulu. Ze kontineri zazilo barini, mtso djuha mwashemeza. Hunu rilio kwezi. Ye mabawa ngari yahundrao ha nafasi. Ye nyama ngari hundrao ha nafasi. Ye shahula ngisho ha nafasi ra ntsohole, ra ndrovi, ra mhogo, ra mbatse, ra madjimbi. Sha nyi nde mtabihao. Nyi nde nyi mwaka ulinda ripvahiza ze kontineri zidja pvaha zilwa kazitsundjia. Ne famiyi ya Nzali, ne famiyi ya Mimi Swefu. Nge kwezi wa Komori. Heni wakati ngari mwa pvanu re mparani. Nambiye mna shioni, nambiye namna udjo hwenda likoli maudu. Eka hola la leo kudja lamba hindru. Nambiye namna udjo hwenda wasome, udjo hwenda wafanye examen. Eka hodjo hapvo tasi kudja namba chai. Izo tabu za sukari. Yo tabu ya nkuhu. Yo tabu ya nyama. Yo aibu harumwa ntsi hama nde Komori. E makaturi lio nawo yanu. Kwezi wa Komori. Pvanu rihimi pvanu hukaya, Mnyezi Mngu habari tsi dole mewa. Na Mkomori nde amba mndru kadole mwana mdzwa hitswa. She hale Komori lo leo, inu ibidi nyinyi wanyu mdjuhe, msondzi yani, watsina ukamparwa. Sha kwezi wadzadze wa baraka, ntsina ula umwambiani, wadzadze watukufu, ikao ndanyi mlo harumwa Volovolo ne shindo sha Mbwani. Nyi ndo wandru, nyi ndo wenyi mbwana. Nyi ndo wenyi malezi. Na mdjuhe babe seka mdjuha, owana ngwadjo udungu wadzadze hawo watsidjorendwa nanyi. Na mdjuhe baka mdjuha, hena bwana arengwa ni mndru mdzadze, yo tswandzo pvaha. Hena bwana arengwa ni mnashioni, yo tswandzo fuzu. Hena bwana arengwa ni mlimadji, yo handzo wana. Hena bwana arengwa ni balozi, wani nda wanu wahuzadji, wanu wahe makomersa, yapvo bwana yoyo handzo wana hakuu. Nga kwezi wa Komori nyi mabahazazi watukufu. Nyinyi walozi. Nyinyi walozi. Na mrengeze bwana zinu. Zike hama zo za hali. Ba mwedja nemba afi. Emnafi mdjo umbala mdja. Ngamwandzo ya hulwa, yende yatulwa harumwa shahula. Nyi walozi, na nyi walimadji, nyi ndo wandru mlo ne ntsi ya makati yanu. Kwezi wa Komori. Tsitso handza nipvehe message. Ukaya ripara mali ndo ripolitiki hata kwatsudjuha. Sha pvaha ridjo ndo simple zitswa. Uka ngariwona mongoni mwa wandru ikao ngwawona midji, ngwawona mabavu, wa harumwa Komori. Riwadjuwao uka ngwaonizo, uka ngaronawo namna midji yawo djuhao. Ripare mwananyasi mtukufu waho mdji Mkazi. Nde mwananyasi mtukufu, ikao ngeno mdji wa Nkazi makati yanu, harumwa siasa, ridjo uka ngene Bambao, uka eni mndru djo kana mdji wa Nkazi, yapvo ngene Bambao, yapvo ngene daula ya Komori, mwananyasi Yusuf Bwana, yadjuhe yarengeze dhwamana zahahe, yadjuhe yarengeze dhwamana zahahe, uparo wa Komori wase undziani. Ba holiho ndo fundi wahaho, holiho ndo unashioni wahaho, ngam amini ze nvu zahaho, ngam amini ze jitihadi zahaho. Mwananyasi Yusuf Bwana, Nkazi ho hangu mi nawe. Eka ho ndo onye enyama hatwibu mwanama Yusuf Bwana. Yo mi ndo wenye famiyi iyo, nge ngarimparao ni hawindji, mdjuhe msihe Moroni, mshemeeze, wa Komori wadjo djuwa humdungani, ukaka Mkazi mtsodjuha nyishe, ye Komori yapvo yedjuha kamili, mrengeze bwana zinu, zike za haki. Ntsina ukambe hakuu, uka yo message nakandza nipvehe, uka discours ketsi nyamu, inu discours ikao, inu mndru uko para wandru wase ndziani, uwo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, uka wande yani kwa kabuli. Sha holiho tsi adresse message harumwa mwengoni mwa wanazioni. Mndru dja Yusuf Bwana mnashioni mwengoni mwa wanazioni. Mdjuwe uka wo mdji wa Nkazi wo hupvahara, wo hwimiliya. Eka wo mdji wa Nkazi wo utsodjuha, yapvo Komori idjuha. Eka wo mdji wa Nkazi wo bwa Yusuf Bwana, utsohima udungu dingoni, yapvo Komori ihimi kamili. Na pvanu wende mndru rakaza hitswa, uka ripara mali ndo ripolitiki hata kwatsudjuha. Wende mwanadamu mdzima rihona ukaya, oharumwa mdji wa hani bado mdji wa Mbeni, apvo mdji wa Nkazi ndo wandru ikao ngwa manifesteo, nasi ngarimshukuriyaoni, eka midji yoyo mili, oharumwa Komori, mdjuha mtsanganya ne Washili, ikawe Washili, ndo mdji wa Mbeni, ndo mdji wa Nkazi, mwetsanganyiha ne Washili ikao ngaridjo uka ngiyo na mali ndo, ikao ngweshiliwao, yapvo Komori, ngwadjo uwaswili, yapvo wandzao. Nge mtsidjo linde wandru wendji, na mtsodjuhe midji yoyo mili, mtsanganyihe ne Washili, wo mdji unu wa Hamada Mahamdu, no mdji unu wa Ashirafi, ye bwana ngedjo ukaza pvahanu, na ngaridjo uwaswili eka Mngu apvendze, Azali ya rohe ndene famiyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. Ewa! Ewa! Hama nde namwambia ukaya mwananyasi Lafevu hadjitayarisha. Na mi ngamdjo mwendjeza na mdji wa raru. Ndo mdji wa Ntsudjini Ngome. Ndo mdji wa Ntsudjini ngome. Nirudi nidundzanyise na ukaya, wakaza urandzi, kwana usahindro ka wadjulwa. Wadjulwa urandzi wa ukaza, kwana usahindro ka wadjulwa. Ari wadjitayarisha le 6 juillet, warenge wanazidjana mashababi wa mdjini Ntsudjini, ikao wadjitayarisha ukaya lazima wafanye fête wa mdjini Ntsudjini. Apvo nge ngaramba ukaya, na watahadhari wakari djuwa izo wandzo wafanya. Ari wandzo wawanleve, wana wa, oye, narambe sontsi, oye. Ngapvo za saya ko ngamdjo hamba oye tsena. Ngapvo za saya ka ngamisiru ka ngamdjo hamba oye. Ngapvo ari wandzani wa Ali Msaidilwa. Wandzani wa Ali Msaidilwa, halafu wadi ngo hamba ukaya, ari Azali Assoumani, ola mafunguli Komori. Ari ola mafunguli, alameni yo kaya ola mafunguli Komori. Ndapvo wandru walo wafao ha ndzaya, ndapvo wandru wafao ha nyora, ndapvo wandru watsona hata la mabawa kayatsi. Hata la mabawa kayatsi. Apvo kana udjo djarambia, oye. Djerama ukari ola mafunguli. Kadja mmahi hata. Apvo nge baada radunga, e mwananyasi la fevu, ngaridjo uredjeo harumwa e discours yatru ya shizungu. Wa imma ngamdjo ukara dhindru ni ndrongo shingereza mbapvi tsena. Kindly, I invite your brother Abdul Rahman for this some speak in English. Mumreme kotsi mwananyasi Abdurrahim ka umdjwarinike. My fellow citizens, fellow comrades in the struggle, Assalamu alaikum. Here we are at the 119th week of demonstration against the electoral holdup of March the 24th, 2019. We swore to ourselves that this fight would continue until this barbaric and bloodthirsty regime is destroyed. Speaking here is an honor and a duty for me. The people are listening to us. The fighters on the ground are listening to us. And the magistrates are listening to us as well. Indeed, the essence of my speech will focus on the functioning of this sect erected as tool of repression in the service of a single man, Assoumani Azali. Tyranny is rife in the country. The people are paralyzed, living in fear. And make no mistake in saying that everything will be easy. From now on, everything may be more difficult because the first duty of any fighter devoted to this struggle is to tell the truth. Deceiving the people, awakening in them misleading illusions will have the worst consequences, and I hope that they must be alerted against excessive optimism. Our events have raised international awareness. These demonstrations demonstrated what the nation aspires to most. Through the horrors suffered, the repression, torture, imprisonment, deprivation of individual and collective freedoms and injustice. What the Comorian people want today is peace. Peace accompanied by freedom. Peace accompanied by law. Peace accompanied by justice. Contrary to that peace of which the cronies of Assoumani Azali boast us, which is a peace conditional on submission. Today, the people want peace without dictatorship, peace without crime, peace without censorship, peace without persecution or submission. Conspiring against peace is a crime, and Comorian justice is, in its functioning, is against peace. It is in the hands of the dictatorship and endangers the tranquility and happiness of thousands and thousands of Comorians. Anyone who is not prepared to give up everything in favor of peace is a criminal and a traitor. Thus, the magistrates in the service of this sect, with all due respect to some, are criminals and traitors of the nation. The illustration of my words is brought to being by the legal political case of former President Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. For more than 3 years, he has been taken hostage without trial because his file contains no criminal element. The Agua case, where the Comoros reinvents the law, this is the first time in the world where the sentence requested by the prosecutor is increased by the judges. Unheard of. The case of the late Bapale, murdered in a camp and no opening of judicial investigation, and so on and so forth, because there are many horrors and atrocities. I pledge to you that in addition to our primary objective of putting an end to this regime, our movement will not be an obstacle to the peace and to the peace of the Comorian people. We have the strength, we have the strength and authority to speak like this. We have the strength and the authority to speak like this, attempts to endanger the fate of our demonstrations. What interests us the most? Fair justice and, of course, peace. I will end my speech. Anyone bloody up the country because to be president for life? Can any group bloody up the country and disturb peace because its members are not allowed to remain in their posts as ministers and dictators of state-owned companies? So I have to talk like this so that the demagoguery, confusion and division will stop. We must therefore trust each other to increase our extraordinary strength tenfold, which will enable us to oust this dictator whose strength is none other than a few rogue soldiers. Thank you very much, brother, for your coming here. Thank you very much. Baada rishiliya Uingereza, wakauriambia Uingereza, sadiki tsimwambia nukaya harumwa entsi ya kapvatsi shili. Kinyume ya izo, owasaya ngwarambiao ukaya ze ndrongoo ngizo barabara. Hama nde heli rikao zamba heni wakati uka wafanyisha tabu ivi pvontsi dju. Ngapvo mndru djo zamba hauzena, no, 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 ze ndrongoo zilo pvontsi dju. Hapvo ikao kapvatsi shilio. E mwana ntsi dju ya idjuwe e namna ikao ndeze. Ngapvo wandru walinda wadjo konana ne ile kauzina. Mpaka ndo mwisizoni yo, pvatsike mndru djo ne kanga mzino, uka mdjo kauzina basi. Yeba. Yeba. Paris ngasi pvanu. Kiki! Saidiwa! Tiya bole hadi ola mna djimbo la kaurongoza Azali kozibi. Ikala hadi katsu Paris. Helele yapvo. Tengwa djitukufu mwahuliro ya pvanu Place de la République. Mwezi 4 yaho mwezi wa juillet, tarehi ya mwaha 2020. Hasheleza na ukaya, pvanu ye fête ngalisao leo ye mwezi 4 pvanu Place de la République, sha ngamdjo ukaya ye mwezi 6. Handani nge bidi mdjo ukaya, wastaarabu wana gouverner, c'est prévoir. Ngurumo yentsi yahatru hama mndru urumo, hama mndru ugérer épicerie, yaani mndru ugérer duka. Haukaya, e mndru ugérer duka, nde mba hindru pva Salima Mutu tsi hundru isa. Yaani na mtsoni yo ho duka. Tsi ko mada mbili muhimu pvanu. Eya handani, nde maesha yaani, yarema wo Mkomori. Eya pvili, nde sha tsonga, pvaliyo mba hindru, pvali ye madji ya tsawa Komori. Pwezo kadjadja butsuwali, sha rangu ya Komori, rarenga wakati raka Komori, yadjihundra, yezi pia za tsawa hamwedja, iyo tsi hasard. Wa Komori mtsihadalwa, iyo tsi hasard. Halafu yo ukiri, wandru wambe ukaya, ngariremwao ni crise ikao ngeremao ye dunia kamili. Kapvatsi ntsi harimwa iyo, ni badi waloni yo ho nkodeni, mba indru yandzo ende yahule. Ye maesha Komori yaheya hindri. Hauka ika ye maesha yaheya. Sha isho madjibu nguza. Yapvo mndru andjo mboka, wandru wendji warengwa hazini. Ye maesha yaheya, sha ngwadjo shinda wakingiye. Na mwangalie ze kartasi mbili nahimalizo pvanu. Ye kartasi ya handani ngamwishiliao ngasina mezi 4 hau 5. Wamba ukaya ze actes d'état civil ziheya pia. Hola extrait, hudja passeport, hudja carte nationale d'identité, hudja acte de mariage, hudja carte de résidence. Inu nde liste ya hezi ndru zaheya. Na mwone, yapvo raha kapvadja tsawa ileo, raha kapvadja tsawa ngalu, haheza ezi ndru izo pia, na izo hena Mkomori, hena usiku, nguzifanyo. Haheza ze makartasi zahe sirikali pia. Haina mba hindru yahusu kartasi ya ulipviwa, iheziwa. Iyo nde fait yinu, mtsushereke date yaka publié yo ngiyo pvanu. Bon, date yo wakati muhimu hakuu. Iyo hata nde haziheza ngasina mezi 6. Halafu kadjaziya yapvo. Na mwone namna isha tsonge maesha yalo hali. Kadjaziya yapvo, hende haheza ye duwani tsena. Ye duwani, yapvo hatsongo, ye ma commerçant, ye ma grossiste wa Komori. Yeka wa wadjiri, kwana ushinda wa dédouaner. Yeka wa dédouaner, ngwadjo uhuza wani. Yapvo itsongo, kwatsu enda wafanye commande pvondze. Hauka ngu wahara, uka e ngwadjo ushinda walipve duwani. Na pvanu pvahana rambe, ngwadjo ushinda walipve duwani. Sha ngwadjo udja waheze zindru zila. Ye ma commerçant ngo wahara. Ye mba indru yaka ufa riali 10, ne djatsi heza riali 20. Ye udjo kahula ndo. Wakwe mishahara kedja heya harimwa ma fonctionnaire. Ne ze hazi kazidjabulwa isho madji ya pvunguza. Yapvo hatsongo ye ma commerçant kwatsu wagiza. Yapvo ika harimwa ntsi, ikao, wala sinistre de l'économie. Nde yamba uka 90% ya hezi ndru zirimliwa Komori. Za meli zidja ziblokewa ho baharini, ajabu, kwa sababu za blokewa ho baharini. Sha imana zitsudjwa za ndjia hindri, ye taxe maritime, ikaya 800 euros, iheya 3000 euros. Ya kamili. Ezi ya Azali. Kweli ye Komori nge ndo yenshi. Hari unewa zindru zidjo ha. Sha, le gashi, le gazi, le madji, le dziwa, pia ngari wagiza. Ye sirikali ya Komori maha 5 waliyo yapvo. Kwa wadjatiya hata mbasi. Ya maesha ya Mkomori yake hambwani. Zaba, pvanu Mkomori hadjola madjimbi. Apvo apvasa ndapvo yaka udjanga ntuku hata za nongo pia ritsolewa sirikali. Hayi. Yapvo ritaka na sirikali lende, ritaka tsubidiri lewe. Oui, ndebidi yo ze nongo pia rilewe sirikali. Tsi ndo ukaya nde udjo zifanya. Iye zifanyiwa. Ne mafura yende wagizo. Halafu ngamdjo onesa uka hindri. Ngamdjo onesa ukaya, ye liste ya pvili nilo nayo pvanu. Inu nde ya za mwiso za recensewa, inu publielwa harimwa ye page ya Haiba FM. Ye hindru, ya ihuntse, ya ilekeze, harenge ye Komori, ili yadjifaidishe, ndaye, yafaidishe ye famille, yafaidishe wandzani wahe, wa imma, wa wanazi, ngamdjo uka djumwa upeye, Azali, mpaka daula. Shukran. Ngaripvosha marahaba, na mumreme kotsi mwananyasi El Arif, uka harionesa zindji rizidjuwao, harielezazo. Rangu ndo usiku wa leo, Komori yambao nde ambassade idjihundrao harumwa embumbu ya Farantsa. Ngaridjo henda uhondra ye tarehi 11, apvo ndo pvalo ezo hamba. Ukaya wadjipvao no zina, ngwadjo uzina utamaduni wa kikomori. Wadjipvao na uheza, ngwadjo uheza utamaduni wa kikomori. Na mdje ha windji, uka ngaridjuwa ukaya mwaha djana Wakomori warenge makari, wende wafanye fête ya indépendance yahao à 2 kilomètres na Farantsa, oharumwa entsi ya Genève, ndo mahala yaka ufêtéwa. Apvo ngamwamini ukaya wanu ngwadjo udunga ze RER, ngwadjo udunga ze métro, ngwadjo urenge magari yao, ngwadjo urenge mabisi, ngwadjo urenge mabisi, wadjiliye e place ya erilo pvanu, Place de la République, ili ya udja ritukuze ye fête ya indépendance yahatru. Apvo nde iyo ngaridjo mweleka iyo nde le 11, iyo ngedjo uka nde mfumbili kabili, insha Allah, ngaridjo ukana mo, ridje ha windji, ridje ritukuze. Ngamwandzo nimwambiye ukaya oharumwa ye manifestation yahatru, e kawaida, ye hutuba yahatru ya handani, yo utolwa ni mndru mze wahe ntsi yahatru. Pvo riaminio uka ye ntsi yahatru, baada ndo usilamu, iyo nde kiyemba yahe ntsi yahatru, ngapvo omkontsi wa kikomori, apvo si utrendeza, baada usilamu si utrendeza ze kiyemba za utamaduni wahatru. Apvo nge ngamdjo mkaribisha mze wahatru Djimba Nawi, ikao ndo yaka ulazimu ike arongowe rangu ndo handani. Sha apvo ikao ze métro zika na taabu, apvaha nda wadjao, apvo nge apvaha nda pvo radisao, uka apvaha nda wadjao. Tafadhali mashkura. Basi, djambo djitukufu mahudhuria pvanu. Wananyasi wa Komori ikao ndo mridungao ze saa zinu. Na nyi mdjo mraha wasi mridunge baada ridjo timizi pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngapvo wandru wadjo tuzisa. Na pvanu ye nkodo inu, ye bwana inu, niliyandisa ngasina maha mili, nganilatsahe wararu. Ridja rikeze magayo, ngapvo ze hazi, ngapvo wondrudu hazi, ngapvo ezasa hazi ripvurao mahalani mbali na mbali. Sha pvanu kedja kari rantsi. Eri djo rantsi rundru indri. Aizo raka udai rahundra ndazi. Eya zalalawa hau habadili mwendo. Nge apvo karidjaziya. Na karinauziya tsi mpaka ha Azali halawa. Ramba tsi ndaye. Nyinyi kamdja mrengo mrongozi pvanu. Ngamonesao détail ha détail. Sha mndru hama nda amine le beya lahangu. Eka nde hata lamba mwanadamu urumwa yentsi ukaya, roho haba kutsi mwafaka, yapvo ripvirilia ze pvandre zontsi pia. Hata rihundru ukaya, apvo sisi kimanga rika utire conclusion. Sha yatsifanya hamu ya urenga mrongozi pvanu. Nimwambieni ukaya, si wandru wa kimila na ntsi, bahi reka ufanya shuhuli, shuhuli yahatru ya ukame, ya uka mfumo. Baada ya hamba, yatsashe matraka, yatsashe wandru, yatsashe nyora, ye shuhuli ya uka mfumo. Nde mfumbili wandru weleya, ne mfumbili mwanandja odahoni. Eka yangapvo wandru waono uka ntsu releya raha bile mbwana inu. Wesa watra dahoni, si wasa karidja toshiha, hauka woramba karitsumwandza Azali. Na raili Azali nge Beti Salama, apvo raha sisi karidja tra dahoni. Rambiye wandru watarajamu oye makalima rambao, ya ukaya Ye mngazidja kaurongoa amba uka eka mndru ngwandzo ake mda wandru, mndru utrende haka mdjuwa wandru. Rizamba, mongoni mwa siku le tengo linu, ramba ukaya, ngarusobu, neka wandru ngoso mri, ulo na kota djihamba bu, apvo pvoka wakaona kononde shonde hu. Pvoka na wandru wakaona soha, hata pvasa ridja wakati wandru wakaona la mashini. Sha eka wandru wasa wa usu wa mri wi yapvo ntsi, wo ndo wakati ka wandru wanga eli mri ya hangala le badjelo ya pvuwa. Ngamwelewao kasi wandru ratsanganyiha République yanu. Haina usiku wandru hawasi mona nao. Ngarikubalianao ne mbapvi yo ritsitsaze, ukasi yena mndru ngena pariti. Nane ka mndru katsina pariti, sha haina mndru ngena mndru yadjo djibiwa ngende yatrende ntsila. Nasi rikubaliana ukaya, ngeladhimuo, rihondrane pvadzima, ena mndru yahentsi parti yahe bapvuni, ena mndru yahentsi shahinya shahe bapvuni, karitsina mndrongo katsina ukaya, yeyezi lo masiwani, kaitswendesa he namna stahiki, ila tsi nde heli warithi yeyezi ila, sha wadja watsina mbina, wahoneya yentsi, yahoneya wo binadamu, pvatsu karambao katsile namna iyo, karidja kubali, na mpaka rihundrana na daula idjo uredjeya harumwa amani, rihundrana na daula idjo kana wa haki. Ebe nge apvo, wananyasi, wandzo warinike hazi. Wandzo warinike hazi hauka kinyume ya pvoso Azali pvanu aliyo, wandzo ridowe shili yemba pvisa ndrongo wambao. Tsi ndasi, zo tsi kiasi yahatru. Na ngari aminiyo, ya ukaya ngani mweshelezanu ka tsi ndeze conférence. Tsi ndeze conférence, tsi ndeza songeza, wananyasi watsohulwaya, hau wadole nga wetsi hana mo. Yesha tsongeza wananyasi wa Komoro, walo Komoro, watsotsihwa na mowo, nde ndo pvanu pvanu. Hauka pvanda pvo ladja rado ravumbuwa ulwaya, pvanda pvo ladja ravumbuwa wafungwa, pvanda pvo ladja ravumbuwa wahibwao, pvanda pvo ladja ravumbuwa o wana waminye wao, pvanu ndapvo ladja vumbuwa haina twabiya mbi lo masiwani, ngesi ndapvo ladja pvanu razamba pvadzima, e Komori idjo kairiki. Wono hau, yende hata apvasa, mndru yehundre na wili wendjende ya lolo wanduhuze, ngutsoandiso waziziwa. Ali uwo, ali uwo. Eka ramba karitswandza mndru, yo tsi fasili yo karamba yafe. Na kinyume lidjo handza rohe na mo. Yelewa ukaya, Azali Assoumani waye yentsu yaruma handani bahi. Pvo ya irantsi, hakawenshi harumwa amani. Sha lelo, izo yafanya lelo, izo ndizo yali yao, yatsongeza, yatsokiri chililia. Sha na mkera zinyi mdjo utukiwa. Pvanu ngapvo mna mndrongo yanonesa pvoko. Ngapvo mndrongo yafanya pvoko pvanu haronesa mndrongo ya tsura tsudo subuti. Au wa tsudo subutu pviro masiwani. Hauka rikana wakati eka directeur hebi. Eka ngwendo ya hukumlwa ye unikwa daraja mdjumwa pvala, ye uno mwa ministre. Bahi lelo, Azali hadja haronesa ukaya, prezida yedjwa ufungwa. Ebe nge ka hata pvala, yatsilawe na moyo yatsidjo fungwa, apvo ngena haki. Ebe nge apvo, ze ndrongo izo zontsi piya nguzoneso, hazonesa mfano, harudi, Mamadi Ismaila haramba ukaya ne mndru ngudjo kapara ha isimu yahahe, hawena mndru ngudjo handiso para ha isimu yahahe. Ebe nge apvo kwezi, ngamdjo ukaya utsi mrongozi ikao, rititayarisha urenga pvanu, sha rikandza rimwambiyeni nyi wananyasi, ikao releya, pvadzima ya ukaya e mbwana yahatru mpaka ya Azali yalawe, raha karidjoza, kamrantsile bangano la udode ya bari, Mwanadamu aka rukuni wakati nyinyi mwaka mwalamwa, karidjala mhasawa. Sha rimwambiyani ukaya mbwana hatru ya Azali yalawe. Eka nendo onesa mfano si wandru rilo pvanu. Harundro ka pvanu ridjo wakati woka ze nyungu. Hauka kale ndo mbili za pvasa ngarundro ngasina mafuba mararu. Ngasina mawe mararu ya panga fuba. Hauka rambiwe sirikali ya mwananyasi Ziko. Rambiwe sirikali yahe mwananyasi Mustafa. Ngapvo sisi ratsu, ritso pvo hali yapvo. Ye ngamrone yao, au ngamdide yao, ba karidja mdungani. Naritsanganyihe. Naritsanganyihe, ba pvanu si ndo wenyi sheli, ndisi rilo pvanu. Karitsuamba mtrompe, sha ngarandzo rimwambeni uka mwende haraka. Nando ze taratibu mwazifanya, ra Azali yedjawa, hayi, enga mbasulo mbe pvo hayima. Mbe kapvasulwa pvo hayima, yo ulazwa alala pvo tsina ndzike ipvasulwa. Epvenge pvanu si wasa pvanu karitsina hamu yo unda pvale sha nyama. Ngasina hamu ya hoke mbe inu ne tsindzwa. Baye mbayi mbe, mrongozi unu, e raisi woyi. Hata pvala pvahe mwarabu, al-ana bo fahari. Halafu apvasa, juzi tsibula ye Facebook tsiono, mndru yandjia, ula nga mwanda ule magaze wa dungo zinu za surgelé. Mndru nde ulumi koba hata ya djatre nkuhaba, hata mbi, ebo djola wanyando. Emenge yapvo, kandza nirembe mrongozi unu, wanama nifardhisha, tsikubali haukaya ye mbwana inu ya hatru, sontsi. Ngapvo amwandzo nesheleze ukaya, ngaritso suku razalwa, hapvo rambiwa, sha karitsudjo siku ridjo hufa. Alimradi ngarombo Mwenyezi Mungu karifu, rife watwaharifu, rife he mbwana inu. Epvenge wananyasi, wapviro wekantsi harumwa ze telefoni wemili waono wananyawo. Wahamba ukaya ila nde ntsohole shebakisha ze nkunzi. Ngamumlapviyoni, eka kamdjaredjei radja raka pvadzima, eka yapvo djitsi nde mwauze matshi na pvo mruziza nayi, rizamba ngarizambao, karina uredjeyo pvanu pvanu, karina upvarudi, hayini wakati beshe mndru mdzima ngudjodja pvanu. Beshe mndru mdzima ngudjodja pvanu, nele kalima la hatru dzima. Karidjamba Mustafa tsi prezida, ye prezida. Karidjamba Ziko ye tsi prezida, ye prezida. Sha sisi, karidjadai maprezida, ridai daula ya haki. Na daula ya haki kena parihaniha, eka Azali nde uliyo, epvenge yapvo Azali nge lazimu yalawe. Na apvo karitsumfanya hiyana, hauka wakati yakane maha mitsanu yahaye yakaudunge sharia, karidjamba yalawe. Sha lelo habala dharau na bweneyo. Ngono hau. Itsongeza ngamwono apvasa shele mtsidjo shangaya. Apva kapvatsi mndru djo nilalika shuhuli hata ndjo kaza mharuma. Haramu, tsu haramisha. Mpaka Azali hapvo aula. Au tsidjo kahani ngara hena mnana mro wa hangu. Ewe ngamdjo djo mbe ha hena daraja mandzao. Sheika ya ipasa. Apvasa ni mndru djenda Barbesi holo mharuma mtsodjo kaza. Ila karidja kubali, na ngarimwambiyao ukaya, ngamlindo, wandru wakao, ndo wazalihani hana Azali, hauka pvanu sontsi piya. Emnatsi watru ngarirambula nao. Emnatsi watru eni mndru ya, emfumbili ya mndru sitsozidjuwa. Epvenge yapvo, pvala kadjara dharau yentsi, pvala trenda dharau hao. Hadharau mdji, hadharau le entsi ya mzaya. Epvenge yapvo ridja lelo, eka lelo hakafukuruka pvala ngudharau yentsi, hadjodjuwa, hauka ende lilo nele kalima lahe ntsi, yamba ukana rituruku ya dayidu. Ridjo kubali rimbe ni pvo mtsodjo shinda. Si rafanya, ridjo kubali, rimwambe nuka apva bahi, pvo mtsodjo shinda, ba waka ushinda, risa rifanya. Hausi ngarihozwao ninyi, yamwamba nuka ni mndru yatsufanya adedo pva adando. Embili yendi, yeye apvasa ni mndru ngutsandza aleke mna hindru, tsikafikiri ukanzo bushutira amba ngariruhusu wanazioni wadokaza. Sha embili yahe mi haruma, emi ngapvo kwezi, ngamdjoka mi mndru mtetezi. Sha tsikandza nimwambe nuka ya, omrongozi muhimu wanipveha pvanu. Ndje nambiye wandru radoka pvanu, ya ukaya mtsikubali uka pvanu roza. Pvanu sisi wandru rema pvanu, ridjo déclarer ma président mayili wararu. Hauka mwananyasi yarihutubiye pvanu he Shingereza, ntsodjo mrenda président. Rirenge fahari, yedombe Shiarabu, rambe ye président. Mrengwa mi udombe zamba yetambwe na mwa mi président. Sha o président ngaridjo hutsaha entsu ya Azali yadjo kulala lo. Epvenge yapvo, namrudi mredjeyi. Haukaya, ngamwambo le kalima linu ha mwisoni mwa kasufa. Namrudi mredjeyi ba tsi kamina nyi mka mazahidi. Tsimwambiyani ukaya, tsizamba ukaya. Karidjamba ze juhudi zaho wandru wataula wake ma président kwadjastahiki, sha ramba kwadjalilaha. Bahi tsene tsika udjibulwa trengweni. Ye mndru amba ukaya, hayi eki yasiya djimba na umze wola, yadamba ukaya, kamdjalilaha, hayi ewoko. Ala kulli hali, eka kutsunde oka mdjomba haho, kutsunde oka mi mbaba haho, kutsunde okaya, yo haki ya hangu nambe ukaya, uza wambilana. Ya mwandzo ena mndru djo djuha pvo saa 6 za masihu, hari uu, mtsora mbiyani hamziani baba mndru ya rau, nondje mbilana na mndru. Epvenge yapvo, rizamba ndo ka eka mwaswili, apvo izo ndizo riombao, epvenge Mngu adjela apva emafunvu ngayo mendji, eni wandru natsoroha, almuhimu nalibele zimbiliyo, warere, warambe uka isa iwu. Bahi ka isa amba isa iwu, wondo wakati ridjoka handisa, hauka pvanu mtsone heli ne mapvanu, rapvana uso, rarudi rambise mafuzi, pvanu maudu kapvale ya mba shiwari ya zalo ya roha, yo nde ntsu ridjoka wana. Wadani wa ikudjoka kandida, damina wangu udjoka kandida, ntsidjo shangaya. Ba, sha o muhimu wa lelo, karina udjo ushindani ya ntsi, itsiyo. Narihundre ntsi randzi, ngeri djeri, rishindani, epvenge apvo kwezi. Ngapvo ndo na ukaza kifu na umbela Mwenyezi Mungu. Naombea Mwenyezi Mungu adjeliye. Riredjeyi ze imani zahe mbwana inu. Relewa uka kedjahisa. Relewa uka hena mbapvanu pvalo mndru. Ikao, ngwambo, ngumbeleyo pvadje daula haki o masiwani. Ngasi sinaye. Hena mndru wambo, Azali no wahahe ukaya, na warohe ba muda wo uhisa, ngasi sinaye. Epvenge yapvo kali ndata wakati rihundri wandze kaunga djodjo kantsi sontsi piya rizambe, ngaridjo kantsi rizambe. Sha ena mndru natso, ena mndru natso kapvo, ani, pvo mswala dju kesa swali, yambo kaza lina lawo. Epvenge yapvo kwezi, ngamwendo, timizi ni mwambo ukaya, ngamdjo sami. Ba, inu tsi ndrongoo ikao, riyandaliya. Sha idjoka hatukiwa, sika siwa haraba zwa wendji. Almuhimu, o muhimu wa hatru ngana tso ritsike, rihatimishihe, na hatima ndjema, na mdjuwa uka inu wakati ridjo waniya ntsi ya hatru unu watwani, na watwani mongoni mwe ze mbuzi za Usilamu. Apvenge yapvo, yena mndru ikao hatukiwa ngudjo sami, na honeso ukaya, toujours daula ya haki, ngasi pvanu ngaridjo yaniliya hata. Hata ngapvo wandru woko, eka ritrende Azali, raye djaka hasi pvontsi, baada le shahada la Mwenyezi Mungu na Mtrume, ngaridjo amba daula ya haki ngeri kula weze ko. Shukran. Ripvosheleya mze watru marahaba, uka harambiya zindji, na mumreme koti kuu, mze watru ula hatru ye ure mwa zigelegele, sha pvanu ngena rimware mwa koti. Ewa. Afikiri ukaya bese, osiku wa lelo, hata mzungu harikubali, harende hadjumba pvi uka, e saa 12 isendjeza dakika 9, mrondo wa dakika 9, pvahima ngarimweshelezanu ukaya, kabla yapvo. Ni wakati ndjo hamba namwambe amina. Mngu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, aripve mwiso mwema wa heri wakati ridjo mwaswili, yariuhisabu mwengoni mwa wandru wadjo urithi ye mpepvo yahe, insha Allah. Yo tsikandza nimwambiyeni ukaya, ngasiwona wananyasi ikao si wadhukuru pvanu. Wananyasi ikao wafungwa. Pvatsina ukaya wahukumulwa. Wende mana ramba ukaya ngapvo mahakama mayi harumwa entsi yahatru. Ngapvo wananyasi waralwa hitswa, si wadhukuru pvanu. Ngapvo wananyasi wafungwa mondani, si wadhukuru pvanu. Wontsi piya karidja waduwaza uka ilisti ya wandru wao karina paro iduwaza hata tsi mpaka Azali Assoumani no wandru wahe wala wa harumwa yentsi. Wa imma hapvo ikao riho mwandisa sababu nde mvua, ika uka wadjibu riwadhukuru ha ufupi. Ukaya karidja wadiwaza, ngariwesheleyao, hata mpaka ndeni wakati ridjo uroha pvanu na horoha pvanu, mpaka Azali Assoumani yarohe. Neshelezeze izo mze watru yazamba pvanu. Ukaya karitsi harumwa wakati wa uzungushiya, ritsunguwe raisi wahe ntsi yahatru, yadjende yarume ntsi yahatru. Raha karidja hondra yapvo. Ngasi wakati wa utsaha rikombowe ntsi yahatru. Pvo iliyo harumwa hanywani mwa pvwayi, ritowe nge ridjuwe namnadje ndo ridjo uzungushiya. Mndru atsidja ritsashiya umani wahatru ndasi na fulani, au na fulani uka karitsu rizungusha raisi. Ngarizungushiyao shujaa. Ngarizungushiyao shujaa udjo ritoleya yezi, ye yezi ya Azali Assoumani no wandru wahe. Apvo nge ngariwazao ukaya Appel de Paris. Hama neze appel zindrwadjine, waaminio, rawatsu isa tamaya, waaminio ka Azali ngudjo sa pvontsi. Azali ngudjo sa pvontsi. E mashujaa ndo wadjo pvanu, ndo wandru walo Lyon, ndo wandru walo Marseille, ndo wandru walo Sénégal, waaminio ukaya pvatsina raisi yatsobolizwe shaya, Azali ngudjo roha. Azali ngudjo roha pvatsina ukaya ngasina raisi mtsazi. Ngudjo roha. Apvo nge izo tsikaza nsindziriye, nirudi nimwambiyeni ukaya, ye fête, au ye sherehe yahe le 6 juillet. Yinu tsi ya Azali Assoumani, no wandru wahe. Yinu nde fête yahe Komori. Ngariombao wandru wontsi piya wadje harumwa ye fête ikao ngayandisao le 6 juillet à l'ambassade de Comores ilo hunu Farantsa. Ridi rimwambiyeni ukaya kaidjahisa yapvo ka barnamaji ngedjo hendelea hata etarehi 11 yaho mwezi wa juillet, ndo harumwa ye place inu yo, ikao ngamboshelo marahaba ye ma artistes wa Komori sa wadjitekeleza. Ukaya ngwadjo urenga funvu harumwa ye fête iyo, hapvo yaka iyo fête yaho wa Komori. Hukaya ngapvadjo ka surprise zahe ma artistes wa Komori wadjo udja pvanu, waonese kwatsudja waonese Appel de Paris, au Appel de Marseille, au opposition, sha ngwadjo waonese entsi yahatru. Apvo nge, apvo pvaheza bidi. Ndo para wandru piya ridje riheze le djimbo la twaifa, ritsanganye ya sontsi, ili riheze le djimbo la twaifa, nieshelezeze wandru ikao ngwao harumwa ze réseaux sociaux, ngwambao ukaya, idjo ka ndjema nge ridungu raisi fulani, hawandza tsivumbwe isimu. Hau ridunge raisi fulani, karitsi yapvo. Ngasi harumwa mashujaa wadjo rikombolea entsi yahatru, opvo nge ridje rende ratsahe raisi, udjo rendesa. Hoka wandru warambao ze ndrongoo zinu ngwao hama ukaya, tsishiya mndru aka urongoa amba ukaya, eka riwaswili, apvo ye parti fulani ngwaone le funvu lahao. Ani ngiyo hama apvo wafanyao ka ngwendo wasimame wakentsi, wadjere entsi, izo ne fikira ka ngwarambiyao ukaya, hayini wakati wadjo uka maraisi, apvo wesa wakantsi kwanaka hudja ila yoka ngarambao ukaya, nge ladhimuo, heni mndru yahundre haki yahe. Apvo nge naritsengelee hunu ha wendji, ridje riheze le djimbo la twaifa, ha utukuza entsi yahatru, ridje rimdiri mpareni wa Komori, hayini mahala nikao ndo mlio, mdje ridiri liheze ha upvadzima, ye tarehi 6, oharumwa ye ambassade yahatru ya kikomori, ridiri dje riliheze oharumwa ye place inu yo, le 11 juillet, insha Allah, waridjo kana mo, ro wandru wa Azali, ro watsu wa Azali, ro wandru ra hayini janibu yontsi piya, na tiyo itswani hahe ukaya iyo nde fête yahe indépendance yahe ntsi yahatru, iyo kedja fungatsiwa na mndru mahususu, nge ladhimu wandru wontsi piya wadje waisherehi, rionese ukaya iyo nde ntsi yahatru. Apvo nge, kabla ya uheza le, kabla ya heli djimbo la twaifa, ngaridjuwa ukaya ngasina fundi Fahari. Hayini wakati ya urenga makalima pvanu, sha he mvua. Wadjau, haho mohudja, kayina ukaya mimi, binafsi, ntsina uziona ha djitswa djema, pvoro ha pvanu raidja undra kalima yalitolea Wakomori. Tafadhali, mashukuru. Salam alaikum. Kapvatsi za makaulu holiho ze discours za mbishi ya pvanu tsifurahi halisi halisi na eka mndru ngwishiliyo ndrongo ndjema, yo udjibiwa rana ula usambo. Sha, holiho ndeze ndrongo namna iliyo tsi demande 30 secondes nimwambiye ndrongo ntsini. Leo ndo handa nidjibiwao na ndrongo Azali yafanya. Wandru piya ngwadjo ushangaya. Eze habari nadjibiwa na Azali. Azali hathibitisha izo e collectif ya Paris, awe Appel de Paris, no wandru wandzao e daula ya haki, ya ukana wakana haki. Hauka rika uwana na fujari, leo zithibitishiha, apvo nge apvo ngarimwambia ukana merci pvo waonesa. O wandru waikaya riwambia uka we dhwalimu, we mwidzi, we krimineli, leo tsa wanu ngwazionao, e udjo kandza kubali, udjo kubali, e utsandza kana ukubali, sha hamhibia ni ze mali, hamhibia ni haina ndrongo yaka ulazimu kwenizo, tsanyi ngamfao handza ya na nyora, na gidzani, na izo zontsi pia yapvo iyo, service yaonesa ukana swandru lo pvanu, izo rambao rikambe za haki. Ngamtimizi nimwambieni ya ukana, e feti, yambao nge ni sawa le 6 juillet. Namkera pvi ba ngapvo wandru waikayao. E mhimo hao ndo udjo sha pvanu wadjao rongowa basi. Sho wakati Azali yadjao pvanu. Wo uka hama pvala wotsi wa Komori na pvanu e mana ranyirwa djomba hanyu watsuka wafunda siri lo pvanu sha tsi ndanyi mlo iyo. Awe nge, haina mndru na pare re mwana re haina mndru wa karibu naye, ili hudja e 4000, harumwa ye ambassade ili ronese utukufu wahatru watukufu. Iyo nukta ilo muhimu, mndru na baliyo wana. Beke kamdja wabaliya ngwadjo urengwa wende wado ishiliya ze twabiya mbi no msadjadja makodo uliyo. Mbiya tsidje waeshe, wa jazakumullahu khairan wa shukran. Sibebeza, idani ukombozi pia. Edaula ibenuha, hasibabu ya heni ndo ya tsanga ya ukomoriya. Na ikeni amahaba ya hubedza ya masiwa ebu, wasi wa Komoro da mutima. Wasi wa Komoro di mitima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ya renera, Mola ne ya risaidiya. Narikeni ya ndzima, ibeze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Bera ku, isibebeza. Wangu mwezi 6 ya juillet. Edaula ibenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Ikeni, amahaba, ya mahaba, ya hubedza ya masiwa. Azali! Azali! Shukran. Namredjeyi mwema oharumwa emalaho yanyu biidhnillah. Shukran. C'est là que ça se termine notre manifestation de ce dimanche 4 juillet. Rendez-vous le samedi, rendez-vous le mardi prochain à la place de la République, à l'ambassade des Comores pour la fête de l'indépendance des Comores. Le 11, ça va s'enchaîner ici même. Ça va s'enchaîner ici même avec de multiples activités. Marhaba.